Gagenda gukunda. Nani nakusi. Nuko rero niyo mpamvu nuzeye Mofu yavuze ati ngo wewe ngo arisanzura. Ivyo bintu rero ko bati ngo gagenda gukunda na bire. Wagaca genda dapo yino wana ngo Mofu jana ngora ngekana ngunda nizo bigaca biragira abaye crush kuri wewe. Oya ni urukundo bisanzwe. Ngwari ndukunda kuvuga ngo gusangiza abandi. None wese wanda kubwira ati ndakwemera story naho umusazi. None wumva gati kwemera no gukunda bitabi. Wanda ubwira ndakunda. Aje ariko bwa mbere mwimbwiye. Story. Izo fana zibiri mwumvise ari imwe ya Mofu kubera ko mu bantu bose bari ngaha ni wowe nyene nakijijwe. Shalom. Ya agenda nk'inzoga nkwa ve ariko. None nkwe ve ya saa sita. Jese niko nigira umukitwa. Nitwahuruka baranaho ndakubita umuvinyi. Uzuvuga ko naguye. Iyo beshi umvise ni waje ndanwa. Je mwumva imbana ko ndasabira umwana wanje Muni kandi everybody know that my son is a drunkard. So bura kuzosenga mende nizo kumeze fresh. Na umwana ngo ndi bayibegere mu ndabarabe babo. Avuze sinzi guteka. Urateka neza bra. Ndabyemeye. Nukuri bw'Imana. Kandi rero je umuntu azi guteka neza. Ndabona kuri Muni. Uchafungura gose. Ubugari bwa kabiri arabuja ncambona ko iboro bitwiga sana. Ntazi no kumiruga. Cyane. Ese uwo mwana mukamenge. Mwana mukamenge atuje ubugari no wayi. Ubugari kumeza atanu. Oya ahubwo Muni. Bame tunafunga kwa Mofu. Amagi yetu yamuteye ko sha. Ahubwo Muni urabona kiri mutoya. Yabize kuboro agira. Hagize umwanya wo kujya atagaca byuka. Hagize umwanya wo kujya agaca afisa ameza 3. Cyamubwiye ati surazi kire kimwede. Fata umukwige kwa besha. Nje ndamuweza isosi yimbo twatetse umunsi. Just yayimanyiriye. Mama arashaka pilipili ko numva kakata. Numva yanahizemo ahubwo nashaka nongere. Yo, aya isoma yanje. Shandara mu bitaka. Yashushe. Abihebye. Jigi pilipili. Sawa. Mbona za jana ijana. Ijana kwa mbona wapenda ona icharamu. Jana. Alichana. Harangireje. Uruba zanzi. Arumuhuku. Arumuhungu yigira umukobwa. No kuvuga twikosi nyine avuga nyine nk'abakobwa. No guhagarara nk'abakobwa. Kubara n'umupedi. Urumva? Ambaza umupedi n'umuhungu yigira umukobwa. Sasa asikuboro niyo baravuga nyine yashibuje. Bite sante. Kazi neza. Kujya ngo yisinye umuntu yahindurije. Ama nabirebere. Ndiko nk'umunsi utamitanye. Umuti zohitana. Urasonzesha. Zohitana. Nzere mama. urashaka kuvuga tugusigire rero. Moon. Je nawe baradusigira se. Uranyanyi. Urakora iki? Ya. Ubwo Imana shaka. Sina kitu bwabona shita kuvuga ukuntu sikia msema pesa. None sawa. Sasa kujibu. Kugira pesa ni sawa. Kama mwana no gucurika kujya navyo nyine ni sawa tu. Jewe ni wowe. Mugabo muri kazoza wa Mofu urahiriwe ndake azogutwikira kabisa. Mugabo muri kazoza. Usanga urahutumye ndamubura. Ayo ngosanje nyanze usanga ngumugabo akazoza. Ubu rero bimaze kuba ari umuntu wibase urayererana. Nubu. Sha. Oya ko bamumbwira nabi namwe. Je kandi mbaba muka nk'ibintu. System ni mu diaspora mu bisana ni guto wa mu mire Rwanda. Ubona men. Mu diaspora je sindi muri amwe ahamukira ba diaspora.
Juste agumara umurete ngaho itonga risigaye. Aje ndarige. aca ndabubugari ni burahera Yamunyari abana bo. Ndarige cyane manze ngaho. Oya. mure turaryoshe None Bibaye confirme. Nera usibye ko twenga neza, nera usibye yuko avuga neza, nera usibye ko ari mwiza, nera ateka neza. Naga system kama zaza gusa. ni zaza. Za. Bombo. bombo platinade Ndibaza zuzu. Yo, Yesu. Murakoze rero turene duhaga. Rero cyingenzi yega twabateye. Twabateye. Kuja. Ngira ndabe. Koma shaka kwa jina la Yesu. Mubi bali minzoka. Yesu wangiye gutenga kupauka. Ni nani? Ni Vitaro. Yesu anasha. nariryoshe vraiment Chabidi confirme pe. mufatetse neza Urahat? Urahazi. Wowe ari isuguti byinshi. None nyine ariye byinshi nyine birasi kujya ubugari. Ubugari cyane ndapima ikaramu. Shaka nawe ikaramu. Ubugari rero. Ndagusosa. Sema kwa Sengaa media group imana pe turabijije neza yuko nubwo muzoza gufungura kwa mofu guys you will never regret. You will never regret. Kubera ko Nakakarete nabusigiye. Ati yakajya sawa. kubera ko Nena ariko kanye nuzero wabone. Ndagenda gukunda. Nane nakusigiye. Nuko rero urabona ko niyo mpamvu nuzeye mofu yavuze ati ngo wewe ngo arisanzura. Ibyo bintu rero ko bati ngo gagenda gukunda na bire. Wagaca genda gaca yagenda da boy no wana ngo mofu jana ngunda ngikana ngunda nizo bikata biragira abaye crush kuri wewe. oya ni urukundo bisanzwe. Wari ndukunda kuvuga ngo gusangiza abandi. None wese wanda kubwira ati ndakwemera Stone naho umusatsi. None wumvaga tukwemera no gukunda bitabi. Rwanda bwa ndakunda. Aje ariko bwa mbere mwimbwiye. Stone. Bon. Ngore. Musenge oya, yabisumiye. Yane. So rero famille. bye Turaje gufungura. bye Kwa Nela. kadupigie huko Wanela. Nela urakoze sana ngukema. Habuze cyo ko. thank you so much Nela koresha umwana. Jenda kijijwe ni princess boss. Urakijijwe umwa mubimba. Samusemia kiki. Umurakijijwe amwa mubimba. Jenda kijijwe no ko. Aha namukizwa n'umwa hari sophomore. Kandi yatanguye avuye ko atamukizwa n'umwari nga. Na n'umwa hari ahavuye mu jewe. Kuki mama. Wow. Mukuri nakubyiza ukuri rero mofu. Cyarizi ko utangwe guteka igihe ari gucuba kwa uraribitse. Uzize namazi ubugari ucurende uyoge. Hari abantu nzibengize kunkora ko kantu we. Bakagira ngo imisi ibiri ntajya. Ndashikana saa 6 byene ndabona pe abatibi nyene bagiye kwarika namazi ubugari n'ubunga buri ku ruhande. Maze kwashika. Bugati Imana. Shabura koze kabisa uri Imana. Uwo mwacha bati ngo amazi ndi ugiye muyavanga shangomba noge kigira nduboga kandi barabikora umwe bashobora barawuzimba akorero wewe kandi gwezagire kwe kuganuye ikuye ngo nyine uwo mushaka kubyumva yuko bo ntabwo bakira abashitsi akona ko sisa ikarongo umurongo ntabwo bishobora bose ukwimbabura yazigire nabi twa kurenza ku muceri nane numva bashabushira hehe mukabati kugarije burinda bwambara n'inuzeye isafuriya shira mukabati arashira nk'abo bantu vrema apeti baza kuburya yacitse bwumye bwabaye gikoro Mungu ariko rero gusa rero natwebwe vrema tubasabye imbabazi ko twaje gutembera tutagize muri gahunda n'abashitsi ikiro cha katreni wezu ikiro cha katreni zu ingosha wenda mundi muri gahunda nindi gira muzuku zishe Kieri besho Watungu? Kieri Warurimo? ifana
Omwe. Raha. Kwa nini haribiye? Gyoza n'ibiyeri bibiri bikanye na beshi kanye naratanga izikanye. Gusa ibiyeri bibuse uzana inzoga, uzana inzoga. Ibiyeri bibiri bikanye na beshi kanye. Naratanga izishushe n'ifana zibiri zikanye. Izo fana zibiri mwumvise arimo imwe ya mofu kubera ko mu bantu bose bari ngaha niwe wenyine akijijwe. Shalom shalom. Ya agenda nkwa inzoga nkwa ve ariko none nkwe ve ya saa sita je siniko nigira umukitwa nitwahuruka abantu ndakubita umuvinyo nuzuvuga ko naguye iyo beshi umvise ni waje ndanwa je nk'undi mbana ko ndasabira umwana wanje muni kandi everybody know that my son is a drunk so nanwe agaro dushime mo tugikora rero then after party nira yavuze kuvyerekeye umuceri so tutinge utinga umuceri nawe se gutinga wende bana egenda so mabyo wakoze sana gusa rero murabe hano mugurira amakara vero ahantu mugurira amakara mwahindure n'ukuri reka tutwa twiriranze tuvuga ariko amazi mwayoze amazi uga ariko mwayoze nyene ariko uva iko kwaza ariko nera n'umwana mwiza nera n'umwana mwiza si mabuja mwiza azi nk'ukugene mwavyumviye famille reka tubashimire sana rero Zenabi ego turabashimiye cyane n'ukuri twongera tunasaba nimbabazi ko hano mwaba mwaravyiganira mutabironse n'ukuri mutubabarira bibaho kugira iki batagize amahirwe yo kuza kubironka apana yo kuronka ifungurwa kubironka ako nabwo ari kibazo cyacu cyo hari igihe usanga twabatsitaje ati abantu ufise kubura ukunda kwiyezesha sana ku bantu none kuburonka ubundi mukabura ikiganiro ndahejeje ujyama n'ivyatwese kora bukari kubera bwabuntu bw'Imana tujije kurya indya ziryoshe ziri mu ndya maze kurya nkumbanye n'umutima wanje wegereye umutima wanje bye bye ciao